muzi ariko abagabo mwabaye gute do uyu urabona andushike reba cyangwa ushaka nanjye bazaza nambara ubusa sinongere kumva uvuga wewe ndi mu gucumba buri munsi kamena agacumba buri munsi kamena ntumbe ndi mu inzoka ntanzoka uri mu kuzu haze dore ndi kuvugisha hasi Kenya mu Rwanda ujase cyangwa Uganda just be proud to be Munyamurenge waburi Kenya mu Rwanda ujase cyangwa Uganda just be proud to be Munyamurenge umunyamurenge rutibage umuco akora uko ashoboye arwanirira ubwoko umunyamurenge nuzirikana gakondo ahora n'inzozi zo kuzubaka iwabo ntakugoye nari ndimo nyoboza sinzi nayobye niba yarambwiye ngo nzamuke narambwiye ngo manuke wari uvuga ngo wema shaka kujya wema niba uhazi wahandangira yarambwiye ngo ni ku igorofa kuri furo ya 3 umuryango ngira ngo nawe wa 3 wema we nta kibazo twagenda kakwereka urahazi ndahazi kuri ntiwari ugiye kuri furo ya 3 wari ugiye we nta kibazo reka mpakugeze ngira nze nari ngira ngo nahagurike oya nahangaha jewe naringiye hano hepfo mu iserire atadusengera nimugoroba rero woza we nkakugeza Imurenge buri Kenya mu Rwanda ujase cyangwa Uganda just be proud to be Munyamurenge waburi Kenya mu Rwanda ujase cyangwa Uganda just be proud to be Munyamurenge umunyamurenge rutibage umuco akora uko ashoboye arwanirira ubwoko umunyamurenge nuzirikana gakondo ahora n'inzozi zo kuzubaka iwabo twashitse nyine none wari uzi ngo musirimu ninde kwijijisha musirimu ntawuzi ushatse kwijijisha se ntawuzi musirimu ntawuzi ni iki nahangaha aha nyine waruzi ngo ni hehe waruzi ngo ni musirimu ko bavuga nabi tavuga nabi hano ni wanjye musirimu ninde urwamagara hano ni wanjye musirimu uraje umubone waje kureba undi hano ninde waje kureba si musirimu jewe musirimu simuzi musirimu ndumuzi waje baririziwe hano ni kwa musirimu cyanaye byerekana igende Nashaka mu rugo rwawe ndi kubona wasa nkaho warakaye niki cyabaye icara urakimenya icyakuzanye nawe urakizi wikwijijisha mada abakobwa b'iyi minsi ndabazi ubonye rero nagufashe ugira ngo inzira yose waje umbaririza kwa musirimu nahangaha icara rero umutegereza azi urumva cyane umutegereza azi musirimu ako ryari ikintu ntari gusobanukira igiki musirimu ninde muhuriye hehe duhure henge nawe abakobwa nkamwe turabazi kurumva uyu mujyi nyumazemo igihe ndawusobanukiwe irebe reba ukuntu wambaye musirimu waje ubaririza hano niwe kandi icyo dupfana uraje ukimenye musirimu wundi musirimu ubundi kubera ko ndi kumamagara ntiyitabe wowe navuga ngo musirimu ntawe nzi ntawe uzi gute ntawe nzi ahubwo niba nayobye nakuyobojeho ufite ikindi kibazo ufite
ntushire mu bibazo byawe. Nta kibazo kindi. Muri uyu mujyi abagore bamaze gusara. Ikibazo uri kureba ibyo nambaye njye naje. Hano ikibazo mfite ni wowe. Kurumva? Ikibazo mfite ni wowe nta kindi. Musirimu urambwira uyu munsi wa none birasobanuka. Musirimu. Nese uramfungira mu nzu yawe ngiye mfite nayo ikibazo. Cara wayinjiyemo waje wibarizamo nta uyishaka mike. Ubundi abakobwa bambaye nkaba. Ico baba baje gushaka duhita tukimenya. Ubukera namaze kukwibwira namenye icyo ushaka hano. Zonyine wabarije kwa musirimu nahakugejeje ukuntu wambaye mupfaniki uri kumushakira iki. Uyu munsi nimba ari uko wari usanzwe ukora uyu munsi tabwo hano wibeshe leo kitakuramba uyu munsi urabona musirimu nimba hari ibyo mumaze iminsi murimo nawe uyu munsi birasobanuka ariko nimba ari umuntu wayobye uyu munsi muze murebe ibintu ugiye gukorera umuntu hano nimba ari umuntu wayobye ni wowe musirimu shaka kuba nayobye cyangwa se uko nagusobanuriye utabyumvishe neza. Ntukore ikosa ryo guhaguruka aho ngaho. Kurumva? Cara hano baze dukemura ibibazo byanjye nawe na musirimu. Icara ntubone gutyo ugire ngo by'urusaku uri kunzanamo. Njye sindi kugusobanukirwa. Ndicara hasi hano ndahicara. Cara hasi. Winjiye hano. Nayobye ngomba gusohoka nkagenda. Simbaye musirimu ni wendi guhamagara. Musirimu ninde? Bye ntago muzi. Icara hasi. Yego. Icara hasi. Ntago bicara. Ufite n'agasuzuguro kakuzuye nyuma y'ibyo wakoze. Ibiki nakoze? Icara hasi urabibona. Icara hasi. Icara hasi. Ndi kuvuga icara hasi. Ntasoni urankubita urushinge wewe. Ndacyanakwongeza. Wowe duhure mu muhanda urankubita urushinge uranzi. Ndacyanakwongeza. Uranzi. Ndacyakongeza. Soni. Uvuga. Ariko ndiki ko numva mufite akavuzo mwayitereje. Uyu ninde? Niki? Wino musirimu ni wowe narenkeneye. Wino ubwira wininde. Kandi ariwe muzanye. Dore n'umushitsi wawe yaje kubaririza. Njese nukuri nta no muzi. Tumbeshe. Muri runo rugo nimba ari ikintu mpaze ni umuntu ubesha. Uyu se ninde? Ibinyoma zawe nivyo mpaze. Musobanurire kandi wowe. Kandi nahoraga numva ngo abagore banyumurenge bataye mutwe simbimenye. Wewe wanyobeye hari uranzi. Sinumvuga wewe sinumvuga muhavuga sikumve. We na hano mbwire ukuntu usigaye maze iminsi icumba imitsima tuyije. Njuyu. Umva tumbeshe. Njuyu sheri. Tumbeshe. Sheri iki kandi sheri wawe yaje. Nukuri kw'Imana iri mu ijuru ntamu. Umva reka kubwira musiri reka kubwira. Sinongere kumva uvuga wewe. Ni mu gucumba buri munsi kamena agacumba buri munsi kamena. Tumbeshe. Izo ni indwara isanzwe. Indwara nyabaki. Inzoka zibaho. Ntanzoka uri mu kuzu haze. Dore iyi ni type yawe. Aba nibo mwiri. Uranzi wowe? Nanjye ntabwo nkuzi. Siwe mwinjiranye umusazi. Ariko mana ndatangaye. Twinjiranye abaza kwa musirimu. Bamusirimu. Yewe nigeze amaza kwa musirimu. Wabajije kwande? Gabanya isukari wo kabza. Yapanze igeze kwisha. Gabanya isukari. Ndakwiyamye musirimu. Umuntu wo kunsuzuguza. Wanyemera ku muntu. Uyu ni umuntu wo kunsuzuguza. Simuzi nukuri. Tuzunyizera simuzi. Ariko abagabo mwabaye gute? Uyu urabona andushike. Reba. Cyangwa ushaka nanjye bazaza nambara ubusa kuko. Oya. Iyi nyambara ubusa urabona indushike. Nukuri sinzi cyakurakaje. Tacandakaje. Uyu. Murebe umarundebe. Urabona duhuriye hehe ku buryo uwanga ushobora kunsuzugura bigeze ahangaha. Taho ahubwo nuko utajya inyumva kandi ntunyizera. Nakubwiye ngo simuzi kubera icyo udashobora kunyizera. Nzavugisha iki? Wow, Sandra wahageze. Karibu sana. Ariko mfite ndaza mushaka telefone ukayikuraho nkageraho mu bitirwa iwanyu. Ndi wagukubise. Muraziranye? Ndi wagukubise niyo mpamvu no kumva abantu muraziranye bofu. Sister bimeze bite se? Turaziranye. Turaziranye. Habaye iki kibazo? Sister yo turaziranye shashira. Ewan. Muraziranye.
Urazi bofu ni sheri wanjye. None se none wowe ubwira umushyitsi tumbwire. Oh yaje arimo kunshaka. Sinamenye amakuru. Sha umva sheri ni ukuri Paul mama sibyo? Paul ni ukuri bibaho kwibesha. Paul ni ukuri sibyo? None tukwakiriza iki basi? Akingerya muba. Oya si ubujyajya biba kwibesha. Marusha nkubise. Oya ngo Paul twakirize kuko nayo kumpisa umu. Oya Paul ni ukuri ntasumu mbasi mbabarira ni ukuri bibaho. Sibyo? Nawe uzakubaho. Nakubaho pe. Naye bwira turakwakirize. Kiri. Ngaye ngwino muganire. Umva bofu. Reka ngende. Ibyo naboneye iwanyu ntabwo nazagaruka sibyo? Ntabwo nanamenye ko hageze pe. Ubutaha nta nubwo nagaruka. Burya bwose ni Christian. Sare rero ngereka nikomereza ubwo ndabona nisanze mu kibazo kitandeba. Iwaho nyine sorry kuba ntabyitira. Sirenzi ko ari Christian baje kureba. Ese kumbuzi navuga buke. Nanze ko bamurengaye. Oya mami ngahe icara twaze. Wiyame. Ndakwiye. Tuzabona n'ubutaha. Oye bazureke none. Oya. Urabona ibintu mukoze koko nawe. Umva Kiri, nukuri umusabira imbabazi. Kamurekiza ariko nawe ukoze. Umusabira imbabazi pe. Yaje. Noneho nkoze ibitangaza. Ikoze ngize gutuko. Ngize gute? Mwana w'abandi kubitiye muri buno rugo. Ubu ni ubugare nyabake. Umwaje uzonkora. Ariko ndamaze. Nese umwaje n'umugabo waje ngomba kumubera atakamufuhira nubwo nyine mfusha amafuti. Ariko nyine byari bikuru. None se umwana karaza w'umukobwa wiyambitse ubusa kuriya ngo aje kureba waje hano mu rugo iwanje aho nari kubwirwa n'iki kimuzanye. Ndamaze n'ubundi imitsi mitanu tuburi dutanu maze ncumba mena ubundi